pagsisilig hit aton mga natad para iwas dengue daman. Komo usa nga bata, adto nga mga nahilwas it aton pwede buhaton hini nga pabag-o-bag-o nga klima, kon kita in may-ada hibabroan, kita in mapoprotektahan. Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 8 minutos na nakalabay alas 9, adi na kita han aton taramdan. Sumat istihanan, syempre, ada la gihap kam. Hiton nga estasyon, kahampang kami niyo. Adton DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Adi na kita han aton taramdan, sumat istihanan. Maupay, mabaysay nga morning, mga igkasi-istihanan, ngan sugad man, tanan hadton aton dida, mga kapatid, nga natutok hit programa hiton ira radyo tikang pa kanina nga yana. Salamat. Sa ila gihap didi iton aton ka-partner, Master Control, hi Engineer Coach Yufem. Ay, mahinay didi iton akon CP. Ay, di kita abdak nakakakawing diretso hiton live streaming. Wara ta pa iparalit hin bag-o, charot. Pwede na. Yes, iton aton pagkareunion yana nga pan-Biyernes nga edisyon hiton Sumat Istihanan, Pebrero 20, 20. Pagkayana, basi la didi it an portahan, bagan nasirak man ni Mister Sun. Pero ayaw kita tag-iya kay siring han PAGASA, apektado kita hit shear line. So, makakaeksperyensya naman kita hin mga pagtarias. Sana diri perti nga pupwede sa inakang pagrinarog daga shear line. And nasiring hi Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, adi adton ira igin-share nga daily weather and air quality outlook. An aton ma-eksperyensyahan nga amount of rainfall is 6.3 milliliters. And rain chance and posibilidad han pag-uran inada 0 to 30%, heat index 23 to 28 degrees Celsius, and our air quality is good. Thanks much, mga kakahuyan. Ini po nga datos, nakalap ini dida hadton, gratis ini han Automated Weather System and sync pa it hiya, natuno it hiya iton datos with PAGASA. Yes, magapapangbit liwat kita, ano, hadton mga public service announcement. Kalakip nga adin pagkakabisihan hiton amon Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, ilabi na hadton Committee on Transportation. Pending early next week, magkakamay-ada hin committee hearing an komitiba han transportasyon. Siyempre, iton aton mga pamalauranan, mga komitiba hiton aton legislative body, may hit nira oversight function. Tagalog pa, pangasiwa. An tututukan hini, adto nahitabo nga makarimadima nga aksidente han naglabay nga adlaw didi naman ha Basey, Samar. Kon ano ba adton mga ginkikinahanglan nga mga polisiya nga dapat igpatuman via legislative measure. Sa adton mga gin-imbitar ha, paunlaki ini niyo nga imbitasyon. Adi na hi Ate Daisy, upod na dinhi an amon bossing, hi Tita Ruth. Ay, diretso naton kadtuon hi Ate Daisy, may igpapaangbit nga balita nga makakausa naton adton bossing han Bureau of Fire Protection dinhi ha aton nga Eastern Samar, hi City Provincial Fire Marshal, hi Fire Chief Inspector, hi Sir Jemmy Pasagi. Maghatag ha aton hin kasayuran, may kasumpay adto nahitabo nga sunog kagab-i didi naman ha bungto han Taft. So, ikadtuon naton hi Ate Daisy kay may hiya daman giimportantihi nga kabilinggan yana nga morning. Radyo Pilipinas Report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, kasamang Daisy. Ate Sok, magandang morning. Maupay nga aga liwat hiton mga tigpamati hiton programa Sumat Estehanon. Adi ak yana, Ate Sok, ha ESPPO, may-ada importante nga aktibidad, pero masingit la anay kita pag-report, ano, para naton mahibaroan ano ba adton nahitabo nga sunog dida naman ha bungto han Taft kagab-i, ano, nga tigda kita pinanngalasan pag-appear dida hadton aton mga wall, hadton aton Facebook accounts, ano, adton mga post na video hin sunog tikang han nasabi nga bungto. So, para hin aton kasayuran, kasi usa naton nga dako nga question mark, gaano ba kadako an sunog nga nahitabo dida ha Taft, and then pira ba adton danyos, ano, ngan yun, ano adton naging kawsa hini. So, yana, aadi ha linya, ano, iton Acting Provincial Fire Marshal hiton Bureau of Fire Protection hiton aton probinsya, hi Fire Chief Inspector Jimmy Pasagi. Sir Pasagi, magandang morning. Uy. Anay, anay, ha? Aton Sir Pasagi, magandang morning. Yes, ma'am. Good morning po. Oo. Sir, maaram ak kuan ka naman yana, in nga nagbibiyahe, ano, pero damo nga salamat hiton paghatag ha amon hiton panahon. Karuyag la namon makakuha hin detalye hadton nahitabo nga sunog ha bungto han Taft kagab-i. Yes, ma'am. Maupay nga gab-i ngatanan, ngatanan gihapon na nagkikita ngan namamati han Radyo Pilipinas Borongan. Ma'am, oo po, ma'am, nagkaada po kita hin sunog ha Taft, Eastern Samar kagab-i at around, kuan, ma'am, 21, kun alas 9:10 han gab-i. Amo ini an time nga pag-report nga diha aton fire station ha Taft, ma'am. Ngan, i-detalye ko na po, ma'am? I-detail ko na? Yes, go ahead po. Sige, ma'am. Amo adto, ma'am, may nakatawag po aton at around 9:10 han gab-i, kagab-i ini nanabo. Ngan nagresponde dayon an aton kuan, an aton mga, an aton personnel of Taft Fire Station, mga 2 minutes la gud kay harani la gud talaga ini duro, ma'am, mga 200 meter la ini distance from the fire station. Amo nga nakapagresponde dayon kita. An medyo makuri la, ma'am, kay medyo iskinita man gud talaga, may dadalan ngadto nga waray gud makamaniobra dayon hin maupay an aton fire truck kay suluron man gud talaga hiya, ma'am. Medyo may sulod hiya nga part, nakikita man, kun makikita niyo an mga live kagab-i, medyo nagkukuri pagmaniobra. Medyo nagkukuri maniobra an aton fire truck pagsulod tikadto. Amo, ma'am, nga kuan, nga pakasulod dayon mismo na naglatag dayon, and I'm very much thankful gihapon an mga taga Taft Fire Station, awan an mga taga bungto han Taft nga nagburublig gihapon an pagpuypoy ini nga sunog. While, ma'am, ongoing an pagmaniobra naton fire truck, nakikita naton nga may-ada ngadto nagba-bucket brigade. Amo na inin epekto han panutdo naton gihapon, ma'am, han fire station han Taft. An panutdo. Amo adto, ma'am, during that time, nagkaada kita han duwa nga involved nga residential occupancy. Han tinatag-iyahan ini ni Sir Alex Valdez ngan ni Sir Ernesto Obiena. Kumbaga, duwa ini ka pamilya, ma'am, nga aton nasunog kagab-i. And we are very much thankful gihapon since makuri man gud talaga an kuan, labi na kay mahangin kagab-i, ma'am. An aton probinsya is nagkuan dayon, nagpatawag dayon, ginhataas dayon naton an alarm into second alarm status. Ibig sabihin po ito, ma'am, an mga nearby naton nga fire station like han Sulat Fire Station, San Julian, Can-avid ngan Dolores, to include also an Borongan City Fire Station. Ginpadalagan po dayon naton tikadto ha Taft para makabulig gihapon. Opo, ma'am. Amo nga, baga, an around kuan na, ma'am, nag-aada an aton fire out around 11 na, ma'am, 11:14, kay medyo makuri man gud talaga. Tagal, ano? An the best part, oo, ma'am, kay an kuan pa man gud talaga, inin, medyo dako man gud talaga an area, ma'am. Labi na an balay, an balay, dako, medyo dako ngan makuri pagmaniobra. An pinakamaupay la adto, ma'am, amo gud man ini pinaka-advantage basta naka-firewall an aton mga kabablayan or aton mga establishment is diri gud talaga nakakadalagan hin harayo it kalayo. Kay kuan man gud, ma'am. Yes, ma'am. Oo, ma'am. Yes, ma'am. Maupay na la ito nga balay naka-firewall nga nataas man gud, ma'am. Amo nga waray hiya maka-penetrate han iba. Makalakbat, ano? Yes, ma'am. Oo. Amo adto makulba, ma'am, kay kun waray firewall an balay, agi daw, Ginoo ko. Oo, kay gidak-i an kalayo, sir. Yes, ma'am. Dako an duro. Dako an duro. Kay tindahan man gud talaga, ma'am, ilarom. Amo nga medyo nagkuan talaga, medyo dumako, dako talaga. Pero maupay la kay Tapos mahangin. Yes, ma'am, mahangin. Maupay na la, ma'am, kay ngada la gud talaga gin-isolate dayon naton an kuan, gin-isolate dayon naton an area nga diri na gud hiya makatabok. Amo ginpapa-cool down, kun mapapansin niyo may mga time nga ginko-cool down han mga bumbero an mga sapit nga panimalay. Kay delikado dayon makuan ba it kalayo, ano ini, lumipat ba, ma'am? Oo. Amo nga sugad adton nanabo naton, I'm very much thankful an mga bumulig, an MDRRMO han Taft, an mga mulupyo han Taft nga gihapon nga nagburublig habang minamaniobra pa an aton fire truck na makasulod. Pero once na nakasulod, ma'am, nakakuan man dayon, ano ini, nakapag-firefighting dayon kita, ma'am, nga naparong man gud talaga gihapon naton. Pinaagi gihapon an bulig han iba nga mga stasyon nearby. So, ano nga oras nag-fire out, sir? Kuan, ma'am, at around 21 o 23, alas 11:14 han kuan na, ma'am, fire out. Pero nakontrol naton as early pa, ma'am, as 10. Kumbaga na kuan pa, ma'am, mga 10, kontrolado na naton hiya. Kontrolado na naton, maaram na kita nga diri na maharayo, pero an consider naton nga fire out, as in, an totally waray na gud talaga kalayo. At around 11 na po, ma'am. Okay. So, sir, an damage ha iya, naugbaw an balay? O iton nga duduha nga balay? An estimated naton, ma'am, medyo an usa, ma'am, labi na an kuan ni Sir, ano ini? Ni Sir Alex Valdez. Medyo kuan, ma'am, medyo naugbaw gud talaga adto an dako nga balay kay ngada gud talaga nagtikang an aton sunog. Pero as of now, under investigation pa naton ini. Nagkukuha pa kita hin mga detalye labi na adton mga, an tag-iya han balay. Kay ngadto gud talaga ni naton masasabtan kun ngain gud talaga nagtikang an origin han fire. Ngan an aton estimated nga ini, ma'am, estimated pa la ini, ma'am, posible pa ini dumako based in it damage of loss nga igahatag ha aton an mga kuan, estimated based on the area pa la ini, ma'am, umabot na kita hin 2 million, more or less. Hala, kadako. More or less, yes, ma'am. Medyo dako man gud talaga. Pero, ma'am, dako pa ini chance na mag-iba pa, ma'am, ha. It may vary ini naton, depende tag-iya, kun ano tiya, ano it loss niya, kun ano niya nawarad-an. So, amo ito aton babasihan. Particularly, mga ano it hiya, mga ano it hiya nga kay ano nakasiring nga sugad hit kadako an damage. Kuan, ma'am, may-ada kita gintatawag nga standard operating procedure. Based on the area kita, ma'am, nagbabase. By square meter po kita lanay nabase. Habang diri pa nakakahatag ikaw kuan hin affidavit of loss. Kumbaga, an area la anay, ma'am. Since an area naton medyo dako man gud talaga, ma'am, umabot hin, ay, nadto, umabot hita hin mga 500 square meter. Sobra. Amo nga, amo la anay naton gin-estimate an kuan la anay, ma'am, an area, an aton gintagaan estimated. Kumbaga, diri pa ini talaga an naugbaw kun ira. Kay di madepende ito kan tag-iya kun pira an ira na loss, labi na duha nga panimalay. Oo. Anay, kanda Sir Alex balay, naugbaw talaga hiya, sir? Yes, yes, ma'am, na kuan talaga. Ano hiya, residential, tindahan? Kuan, ma'am, baga halo hiya, ma'am, residential ini niya, medyo mga tunluyo, pero natubangan ini, mercantile, kumbaga, mga business part ini hiya. Kumbaga, baraligyaan. So, tindahan talaga. Oo. Yes, ma'am, pero kuan naman nira, residential at the same time. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. An ikaduha nga balay, pure residential? Residential, ma'am. Residential, an tinatag-iyahan po ni Sir Ernesto Obiens. Okay. So, an akon kuan dida, sir, waray pa kamo yana, under investigation pa? Yes, ma'am. Opo, ma'am. Yana, ma'am, tumawag pa la liwat ha akon yana, yana pa la naton hepe han Taft, mabalik hira ngadto together naton mga investigador han Taft Fire Station para makakuha gihapon hin detalye, para makakuan kita hin another report, para makakuha gihapon kita hin detalye han mismo han nasunugan, ma'am. Ngan maka-try kita pakaaro na gihapon hin affidavit of loss. Ngan para mabuligan gihapon naton hira, labi na naton mga assistance from different organization na gusto bumulig, kinahanglan man gud talaga gihapon ito. So, sir, sugad hini, ano, nga tigda, ano, nga pagkuan hin sunog nga, kun habaga dida pa naman nahitabo, ano, gab-i. Talaga, kuan ba, an tawo narigumok talaga dida. Oo, ma'am. Grabe, damo duro nanawag. Oo, gadamo, gaano ba kahiluag it nga nasunog. So, at least yana, duha la ngay-an nga hiya nga balay, pero dako an damage. Opo, ma'am. So, it aton na la, sir, pasagi, ano iton aton mensahe ngada hit mga tawo, ano, para malikyan it sugad nga klase hin disgrasya, hin trahedya? Yes, ma'am. Okay, ma'am, before ko po ito answeran, ikuan ko anay, ma'am, an aton, kuan ba, an aton bulig han iba nga mulupyo nga sana unta tumawag anay kita, ikuan anay, i-save gud talaga niyo an pinaka, kuan, pinaka number han aton pinakaharani nga fire station, labi na naton mga namamati yana. This is just a reminder to them na ayaw anay kamo pag-una pag-live kay diri, bangin diri kami niyo follower. Ngan makuri nga nasasayang it oras nga pagtawag unta para makapagresponde kami. Pero nauuna an live, giniinisugan pa gud kami, hain kuno an mga bombero. Kay diri man kami niyo follower, diri kami it makakasabot talaga. Amo it akon ginhahangyo ko unta naton mga katawhan nga namamati hini naton Radyo Pilipinas, nga sana i-save niyo an pinakaharani nga fire station, nga number an pinakaharani naton nga fire. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay para mas malaksi kami makakaresponde. Tigamni po niyo an aton mga bombero, diri po Superman nga nakaka-detect kon hain it sunog. Kinahanglan namon it iyo mga information. Ngan an kuan gihapon, suggestion ko naton mga mulupyo, just make sure, labi na an aton mga kuryente, or di ngani an mga tikang nga mga kitchen, nga ayaw gud naton pagpabay-i, tanggalon gud talaga naton mga saksak. Yes, ma'am, mga appliances, kay bangin posible. Ito pa gihapon nga aton mga shilane. An mga gas naton, ma'am, bangin ha paggab-i, diri kita maaram nga may-ada mga leakage na ito. Tapos, tigda kita mag-aabri hin light, dako it possibility nga mag-spark it hiya. Ngan amo ito it pinaka main purpose kay ano, may baho it gas kay para masabtan naton kon may leakage. Oo, ma'am, amo ito it purpose. Pero diri talaga tiyan, tuod-tuod ito nga kuan ito gas, diri talaga ito, ma'am, waray talaga tiya baho. Pero gintuyo ito nga may baho para masabtan. Ngan paghinay gud talaga kita, pamaghinay, labi na an aton mga octopus connection nga mahilig hin damo-damoan nga sinaksak. Dako it tsansa gihapon ito, ma'am. Adi pa gihapon, ma'am, usa pa gihapon. An aton mga, ano ini, electric fan nga feeling naton diri naandar pero nakasaksak, bangin rubay ito motor ha sulod. Dako it chances gihapon ito nga makapagkuan hin sunog. Labi na kon nakasaksak ito. Mas maupay na la katapos naton gamiton, tanggalon gud talaga naton an aton mga saksak para make sure po kita nga makiiwasan naton it sunog. Again, ladies and, in behalf po an Bureau of Fire Protection, kuan kami pasalamat han ngatanan nga katawhan nga bumulig ha amon, labi na han different fire station nga bumulig gihap ngadto ha Taft para paghatag an ira, kuan, an ira helping hand. Ngan usa gihapon an mga katawhan gud talaga na nakita namon, sobra nakaka-proud kay at least nakikita ba namon nga nagbuburublig gud talaga para mapuypoy gud talaga dayon ini nga sunog. Damo duro nga salamat, ma'am. Okay, so gidam-i daman nga salamat, Sir Pasagi, ano, kay adi ka daman, ano, importante daman iton imo lakat, pero naghatag ka hin panahon para hini, para hit impormasyon daman hiton publiko, ano, kay ikapira na ini hiya nga sunog, ikaunom na ada, Pebrero pa la kita. Yes, ma'am. Opo, ma'am. May-ada na kita unom nga sunog. Yes, ma'am. Ikaunom na ini nga aton sunog as of February. Days, parang ikaduha na dida pa la kita. Yes, ma'am. Okay. Oo. So again, thank you, Sir Pasagi, han oras nga han impormasyon, ano. And ingat po dida, ingat. O, gidam-i nga salamat. Yes, ma'am. Salamat, Ma'am Daisy. Thank you so much, and Radyo Pilipinas, Borongan, an opportunity nga makapaghatag impormasyon. Salamat po, ma'am. Okay, so waray ano man, so Ate Sok, ano mga kasangkayan, amo adto an aton OIC, Provincial Fire Marshal hiton Bureau of Fire Protection, hi Sir Jimmy Pasagi, ano, ha iya pagsumat ha aton han nagin kawsa han sunog kagab-i dida naman ha bungto han Taft. So, duha nga mga kabalayan, an usa ngani kuan hiya, tindahan, ano, ngan aton Nga duha naugbaw, Days? Residential. Yes, Ate Sok, naugbaw. Nga duha. Naugbaw. Oo, pero an gidaki kuno dida nga maupay, ano, hiton nga sitwasyon, habot nga hiton nga sitwasyon, kay naka-firewall an gintikangan han sunog nga balay, no? Naka-firewall, so waray mag-spread. Nga hin bisan kinurian an aton mga otoridad, an aton mga bumbero, ha pag-apula kay yun na, iskinita. Ano, iskinita, Hiligot. Makuri aton pagsulod ngadto, pero dara haton pagburublig daman haton mga residente, pinaagi han bucket brigade, gidadako adton nahimo, samtang sige aton paglatag han aton mga bumbero, ano, haton ira mga firefighting equipment. So, sobra hin 2 million pesos aton inisyal nga report hadton damage hini nga waray pa may sasabuti ngada yana kon ano adton cause hadto nga sunog kay padayon pa yana nga gin-iimbestigaran. So, aada la iton pahinumdom ngahaw, ano, hiton aton Provincial Fire Marshal nga iton aton mga electrical appliances, labi na kon gab-i, nga kinahanglan dapat nagpaka-unplug katapos paggamiton, tapos iton aton mga liquefied petroleum gas nga nahingangalimtan hiton pag-switch off, kinahanglan naka-switch off iton hiya kahuman paggagamita para malikyan iton sunog. Ngan ginde-discourage, mahugot nga ginde-discourage iton paggamit hini nga octopus wiring. Ano, Yes, oo. Aton nagamit la kita hin mga extension wire, tapos gidadamo dida iton aton iginsasaksak, amo iton sinisiring nga octopus Para wiring. Kugita. Tapos ini nga mga electric fan, kadak-an daman ini nagigin cause iton sunog, Ate Sok, ano, nga iton ba nga pinababay-an la nga nakasaksak bisan kon diri gingagamit, pwede hiya mag-overheat ngan magpagtikangan hiton sunog. Pero siring pa man, ano, ni Sir Pasagi, an ira pagpasalamat ngada hadton mga taga, aton mga bombero, ano, nga mga nagaresponde dida hiton naman nga sunog, ano, an Taft, gin-mention dida an Sulat, an Borongan, Dolores, ngan may-ada pa sa usa pa, no, nga kon diin naging kabulig nira para maapula, San Julian, kasamang Days. Mapareng adton sunog nga inabot hin sobra duha ka oras. So, Ate Sok, amo ini adton aton report, ano, nga naging nagpapasalamat kita kan Sir Pasagi hadton oras nga iginhatag ha aton ha budnga daman hiton iya kabisit yana nga oras. Ngan Ate Sok, didi naman, ano, iton akon igre-report, tikang naman didi ha ESPPO, may-ada kami katitirok hiton mga adviser hiton Eastern Samar PPO province-wide. Adi hi Consi Picoy? Yes, Ate Sok. Adi hi Consi Picoy? Yeah, adi Sir Picoy. So, diri kamo nagsusom, nag-aaragtubang. Oo, oo. Adi, oo, nag-iistorya ngani kami, ano, pero kailangan naman mag-interview. So, yana, Ate Sok, iton Eastern Samar Police in nag-aandam na para hiton institutionalization stage hiton transformation program, hiton performance governance system, ngan ha pagkayana may-ada kami mga bisita tikang ha region, iton mga regional advisors para magdumara hin pre-institutionalization evaluation process ngan audit, ngan at the same time panginano hiton functionality hiton ngatanan nga advisory group hiton aton naman probinsya para masiguro, ano, nga epektibo hira, ano, ha paggiya hiton tagsa-tagsa nga mga Province, Days. Province nga advisory group. Yes. Apit didi hi Sir Picoy, hi Consi? Iya, hiya iton amon provincial vice chairman. Oh, so nagsusunod kam. Yes, Ate Sok. So, asya at ngan one time, ha nagsesesyon kami didi ha SP, nagmu-multitasking hiya. Oo, kasi diri hiya, may-ada kami hadto meeting, Ate Sok, nga kon diin kailangan la niya mag-online. Oo. An iya attendance kasi nagkakamay-ada daw hin budget deliberation dida ha kuan, City Council. So, diri hiya makabaya didto. So, an iya binuhat, na-attender hiya didto, na-attender daman hadton meeting namon didi. Kay bale iya la didto i-mute an iya cellphone para diri didto makatibal. Yes, oo, naka-earphone. Oo. Yun. Oo. Asya it nahitatabo, ano, hit aton mga opisyal, ano, nga iton ba nga damo iton mga ginaaturgaran, pero kailangan naman iton ira presensya hiton iba nga mga aktibidad, bisan kon aada na hin usa nga meeting, ma-attender pa hin ikaduha nga meeting online. O danay ikatulo pa, Ate Sok, para la somehow makakita naman la, ano, kon ano iton mga gindudumara, ano, ano iton mga importante nga giniiristoryahan dida hiton nga mga pagpupulong nga kinahanglan iton ira attendance. So, labi na an amon, Ate Sok, komo mga adviser hiton PNP, amon gud siguro, ano, nga iton mga programa hit aktibidad hit kada line station, gisiguro namon nga tipakadto hiton pagkab-ot hiton panuyo hiton transformation program nga makahatag hira hin mas epektibo, matatapuran nga klase hin serbisyo, ano, nga kon diin it mga tawo amo in kampante, ano, ha pag-ukoy, ha panginabuhi. Kay siring pa, it transformation program, mahitabo ngani iton didto hiton parte hiton aton kapulisan, it makakabenepisyo hi kita nga mga molupyo para hin ira mas maupay nga serbisyo. So, asya daman nga it mga molupyo, in amon ginrerepresentaran it magkaiba-iba nga sektor, ano, hini nga mga adviser nga hikami daman iton nagigin boses hiton iba naman nga sektor. Ano it mga kailangan buhaton hiton aton PNP para talaga magkamay-ada hin transformation. So, yana, aadi na hiton final stage ngan, Ate Sok, in igindadag-it namon nga iton ESPPO in consistent nga Silver Eagle Awardee tikang pa han una nga stage, ngada han ikatulo nga stage. So, yana hiton fourth stage, dida hiton institutionalization, gusto nira nga maabot iton Gold Eagle Award. Ano it iya? Ano it iya nga Silver Eagle? Iton aton mga Gold Awardees, it aton naman mga line stations, iton aton probinsya. Ngani, Ate Sok, ha bug-os nga region, dida han proficiency stage, hikita an pinakadamo aton Eagle Award sa bug-os nga region. Ano, kasi gidamihan aton mga estasyon nga mga awardee at that time, dida hadton proficiency stage. So, ginta-target naton yana nga mas mamadamo pa iton makab-otan, ano, kay ini nangangahulugan nga we're doing the right thing. Iton aton mga pulis, ano, aada hiton tama nga direksyon, dida hiton transformation program. Asya it karuyag buot sidngon, kon may-ada ka mga recognition nga nakukuha, aton imo mga activities naka-align, ano, naka-align na towards na hiton panuyo hiton transformation program. So, Ate Sok, kay diri mag-iha, magtitikang na kami, amo ini an aton balita, no, para Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report, pero nagpapasalamat kita kan Chief Fire Inspector Pasagi haton oras nga iginhatag ha aton. So again, tikang didi ha ESPPO, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga thank you, kasamang Daisy Belizar. Adton magkasunod nga balita. May kalabutan han pag-update ha aton, paghatag hin kasayuran han aton mga kasugbong han Provincial Fire Marshal. Ipinaagi siyempre kan Senior, teka, Fire Chief Inspector. Aton officer in charge hiton buhatan hit Provincial Fire Marshal dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, kalabutan hadton nahitabo nga sunog kagab-i didto naman ha bungto han Taft. Mga banda alas 9:10, siring ni Sir Pasagi, nakakarawat hira hin impormasyon nga may-ada nahitatabo nga sunog didto naman ha Taft. And nandara han madagmit nga aksyon hadto an aton mga kasugbong han bombero dida naman ha Taft, nga anhan pagburublig han hirani pa nga mga fire station, ngan ilabi na han pagbayanihan liwat hadton mga tuminengneng, ano, han bungto han Taft in nakontrolado an nasabi nga sunog mga banda alas 10 han gab-i, ngan fire out dida na han mga pasado alas 11 han gab-i. Kagab-i, Pebrero 19. Yes, kay nagkukuan kita, Kuya Yufem, preparar han pangiklop na hadeg-hadeg in fire truck. nagwawangwang. Okay, iba kasi damo it wangwang hin fire truck ngan hiton ambulance. And ginsabi kanina ni Sir Pasagi nga por lo menos an estimated pa la ini ha, pasiuna nga kantidad han danyos in ada naglalakat ha 2 milyones de pesos. Duha nga balay adton naugbaw, usa na dinhi adton panimalay nira Sir Alex Valdez, nga dida han ani nga balay, labot la nga residential in tindahan liwat adton prente han balay, siring ni Sir Pasagi. Tapos ngan usa pa nga balay, an kanda Sir Ernesto Obina. Buot ngadton ini nga mga sirkumstansya ini nga pagkasunog, in dako liwat daw gud an bulig hadton firewall, dida naman han balay nga gintikangan han sunog nga waray hiya magsarang. An nasabi nga kantidad hin danyos ini nga more or less 2 million pesos in estimated pa la in. Baro pa hira hin dugang nga kasayuran, ngada naman ano hadton mga hindadabihan nga mga tag-iya han balay. Por lo menos, an kahiluagon han apektado han sunog, 500 square meter. Ngan upod ini dida hadton ira pasiuna nga ginbasihan han kantidad han danyos. And ginsabi ano ni Sir Pasagi nga hadton aton mga kapatid, oo, nagpasalamat hiya nga kita in nagbabayanihan, ginpapakita naton iton aton pagigipaid-paid ha panahon hin sugad hini nga may nahitatabo o sugad ha sunog. Pero siring niya in ilabi na an may-ada dida mga smartphone, in unahon man gad anay, ano, adton pag-iimpormar, pagtatawag ngada han pinakaharani nga istasyon han bombero. Kaysa hadton ikaduha na la, ikatulo. Basta unahon an pag-impormar ngada han pinakahirani nga istasyon han bombero para naman hira diretso daman makakaaksyon, makakaresponde. Kay ito pa niya, di man hira tanan followers it nga mga naga-upload hin sugad hini nga mga panhitabo. So, padamait siya na iton aton na-experience-an, Kuya Yufen. Bisan pa man may nahitatabo nga kakalsadahan, diretso ta video hiton insidente. Asya adto an pakisuyo ni Fire Chief Inspector, Provincial Fire Marshal, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, Sir Jemmy Pasagi. Ikaduha na in, pira sa ni Ate Daisy, ikaunum nga sunog, han yana nga tuig 2026, nga nahitabo nga sunog, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar. Kon di kita nagsasayop, Kuya Eufem, twice na, no? Dida bungto han Taft, usa na, didi dapit han may kanda Kuya Alquin, ha bungto han Barangay Mantang. Tapos, ginapahinumdom ni Sir Pasagi, ina kay di naman kita Stone Age, di naman kita hiton kinabag-o na. High-tech na kita. Gamit na talaga naton iton kuryente. Di ba? Pag waray, pag na-brown out, nagdididulumdum iton aton mga damdamin. Bali, ito importante ha aton, iton kuryente. Di ba? Danay usahay. Ito, maiwasan naton it nga gintatawag nga octopus nga koneksyon nga an imo isugad hit kugita. Nga may-ada naton usa nga extension wire, tapos dida na mahit, magkasaning-saning na iton aton iginsasaksak dida hiton extension wire nga mga gadget. Labi na ha aton nga may naton cellphone, may ano pa it, may tablet, may netbook, may laptop, da pa iton nga mga flashlight, o ano-ano nga aton igin-charge. So, kinahanglan naton iwasan it sugad hiton nga practice. Ngan kon nga binuhatan ba? Tapos, kon isiguraduon naman naton iton aton mga LPG, nga it hiya in aton ipagsisira. Kon di ginagamit, kinahanglan naton isisira hiya. I-o-off daman. Oo. Kon aton mga tangke. Asya it adto nga picture, an pagbayanihan hadton aton mga kasugbong dida naman ha bungto han Taft. Ngani, dida hadton post, an local chief executive hito bungto han Taft, ni Ma'am Jenna Ty. Iya ginpasalamatan adton iya mga hinasasakupan, mga constituent, dida naman ha bungto han Taft, han pagbayanihan, pagburublig nga mapuypoy an nasabi nga sunog. Ngani, upod dinhi han gin-acknowledge liwat ni Sir Pasagi. Didi an aton Konta na la. Wala didi gagana it ak, bangin da may nga earphone, may something. Hala, pakitanggal anay. Hala, wala man. Sige. Okay, sige. Oh. Ngan nagburublig la pa hin labot la hadton kanan Taft Bureau of Fire Protection, adton kanan fire station han syudad han Borongan, San Julian, Sulat, Dolores, ngan Can-avid. Laki pa hini nga ginpasalamatan liwat ni Mayor Ty adton mga rescuers, mga volunteers, ngan sugad man adton ira dida Municipal Disaster Risk Reduction and Management nga buhatan, pagdumara ni Ma'am Rhoda Gubar, ngan adton ito, adton namumuno dida ha ira, adton ira municipal fire marshal, hi Sir Val Chicano. So, napahinumdom ni Sir Pasagi, adton aton provincial fire marshal. Kon may ngani nahitatabo nga sunog, diretso naton impormaran adton aton pinakaharani nga buhatan, an bombero. Nahunta, kaysa naman hiton pag, ano ini, pag-video para may naton ma-upload nga hiton aton mga gadget. Ingat-ingat, balita ha, adton mga pahinumdom. Pa-unplug naton hiton aton mga gadget nga diri naton ginagamit, hiton aton mga iginsasaksak. Nahin tigawas kita hiton aton. Again, may magkakamay-ada pa hira hin pagsuna-suna sa ini sa Pasagi kon ano man ta talaga an gintikangan an nasabi nga sunog. Bisan mao pa hini nagbayanihan, labot la hadton magkaiba-iba nga mga Bureau of Fire Protection, istasyon han BFP dinhi ha aton, hadton mismo mga munisipyo han nasabi nga barangay, nagbayanihan pagmalakapuypoy han nasabi nga sunog. An aton mga bagets, kino daw la. Dili ko na, ano kay. Takon na kaya daman earphone, kay kuan naman daman hiya. Fireable. Samtang iton aton takna. In, may pa kita 14 minutos antes alas 10. Adi an aton mga young ones. Hain adton iyo gin-andam nga mga balita adton imo. Ala, May didi gin-andam hira Alexis Balutabot ngan hi Ivan Labado nga mga balita nga ig-share ha aton dinhi naman ha Sumat Estehanon. So, dida la kamo. Hira Ivan and Alexis, mga ting in hira, mga graduating student. Ano to niyo kurso, Ivan? Bachelor of Arts in Communication po. Tapos mapasok kamo yana nga Marso? So, ano it iyo graduation? I believe mga April ata or May. So, basta sureness na 2026. Akala ko po sureness nga ma-graduate. So, asya po sigurado. Graduation, Marso. Ano nga tuig? Basta Marso. Sure niya sira, 2026. So, good luck and congrats nga daan. Ngadi kita hadton ira igpapadangat, ig-share ha aton nga mga balita. La, ngadi kita la anay han, ay, nini, lokal nga balita. La, lokal nga balita. Ito, yadi kan Ivan. KOICA, Gobyerno Probinsyal han Eastern Samar nag-inspeksyon han bag-o nga FAMH target han Operasyon Hunyo 26. Pamatian ta an detalye tikang kan kasamang Ivan o kan Ivan Lavado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nag-inspeksyon an Korea International Cooperation Agency o KOICA ngan an gobyerno probinsyal han Eastern Samar ha ginbag-o nga Felipe Abrego Memorial Hospital o FAMH ha bungto han Guiuan dida han Pebrero 9, basi masiguro an kaandam ngan kabug-osan nga kahimtang han ospital. Kaupod han inspeksyon an probinsyal nga gobyerno ha ilarom han liderato ni Governor Ralph Vincent Evardone. Ginsusi an mga kwarto han hospital ngan an iba pa nga mga pasilidad upod an mga pangandaman para han pag-abot han ngan pagbutang han medical equipment. Pinangunahan an inspeksyon ni Dr. Clarinda Sorpia Gerodias, Chief of Hospital, nga naghatag hin update ngan importante nga impormasyon mahitungod han presente nga kahimtang ngan operational readiness han hospital. Gintagad liwat an target nga schedule han procurement ngan installment han mga higamit medikal. An ginlalaoman nga pag-abre han operasyon ha Hunyo 2026, ngan an kabug-osan nga project timeline para han tuig 2026. Nagpasiring an gobyerno probinsyal ha KOICA hin bug-os nga suporta basi masiguro an malinaw ngan malampuson nga operasyon han ospital ha target nga panahon, nga nagpahayag hin kumpiyansa nga matutuman an schedule. Lakip han mga tinambong han inspeksyon an mga opisyal ha Provincial Health Office, Budget ug General Services Offices, ngan an mga tinaglawas tikang ha KOICA ngan Hyundai Asan. Base han balita nga sinurat ni Ma'am Penelope Pumeda, para ha Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Yes, makadi naman kita kan Alexis Balutabot. May liwat kay gin-andam nga balita nasyonal, PNP kinahanglan an LGU ug komunidad ha pakigbisog kontra hiton cigarette smuggling. Igdedetalye na aton ni Alexis. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ginklaro ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. an importansya han pagburubligay han local government unit ngan komunidad ha ginpapahugot nga pagkampanya kontra ha cigarette smuggling. Sumala kan General Nartatez, importante an pagkampiyansa ngan kooperasyon para ha epektibo nga pagpapatuman han balaod ngan pagpapabilin ngan kahapsay, labi na han pagsulbar han mga krimen sugad han iligal nga paghimo, pagpapalusot, pagbaligya hin sigarilyo. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Yes, kadugangan nga balita nasyonal, tikang kan Ivan, Tingog hit Visayas, importante hibatian ha pagpasa hit Anti-Political Dynasty Act. Detalye naton ni Ivan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Gintagan hin bug-at ni House Speaker Faustino Bojie Dy III an importansya han pamati han tingog han Kabisay-an dida han nagpapadayon nga serye hin konsultasyon ha bug-os nga nasod mahitungod han iginproproponer nga Anti-Political Dynasty Act. An Visayas leg in gindumara ha University of the Philippines Cebu, kon diin inatender an iba-iba nga mga stakeholders tikang han rehiyon para panghimarawan an maiha na nga iginduduso nga reporma kontra han mga dinastiya ha politika. Ha usa nga video message, siniring hi Dy nga gintuyo han Kamara nga an pag-iristorya in dad-on ha gawas sa Metro Manila para masiguro nga an balaodnon in tinuod nga nagpapakita han opinyon hit bug-os nga nasod. Sumala kan Dy, importante nga hibatian an tingog han Kabisay-an agod makahimo hin balaod nga diri la nasubay ha konstitusyon, kundi konektado liwat ha aktuwal nga eksperyensya ngan kondisyon han katawhan. Ginpasalamatan gihapon ni Dy an mga stakeholders sa Cebu han mapaso nga pag-abi-abi han konsultasyon, ngan nag-insister nga an ira partisipasyon in importante ha paghurma hin kinahanglan ngan matadong nga balaod. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Yes, kadugangan pa nga balita nasyonal, eto, natalaga piton politika, Mayor Sotto han Pasig City, ginreklamo hi Sara Discaya tungod han pagtalapas ha election law. Igdidetalye in ha aton ni Alexis kun kay ano iginreklamo ni Mayor Sotto hi Sara Discaya. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Usa nga bag-o nga reklamo an gin-atubang yana han kontrobersyal nga kontraktor nga hi Sara Discaya. Kakulop nga adlaw, pormal nga ginsumiter han reklamo hi Pasig City Mayor Vico Sotto ha Commission on Election kontra kan Discaya. An reklamo in may kalabutan ha pagtalapas han Omnibus Election Code ngan perjury nga nagtikang ha iya kandidatura han 2025 eleksyon. Pulong ni Mayor Sotto, diri tinuod an sulod han Statement of Contribution and Expenditures ni Discaya. Sumala ha iya, dako an kakulangan han igindeklarar nga gasto ha aktuwal nga gingasto para han kampanya ni Discaya. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Damo nga thank you, Alexis. Ngadto naman kita ha langyaw. Meta CEO Mark Zuckerberg matestigos ha pinakasyahan nga beses hi unong hiton social media ngan mental health hiton kabataan. Igdidetalye in ha aton ni Ian Labado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagtestigos hi Mark Zuckerberg ha atubangan han korte mahiunong han mga akusasyon nga an social media, lakip an Instagram, in delikado hit mental health hit kabataan. Kahuman ini han pagkaso hin usa nga 20 anyos nga babaye nga hi Callie o ha mga initials nga KGM, kon diin gin-aalegar nga an social media, labi na an Instagram ngan YouTube, gindisenyo nga maging addictive o kon diin naengganyo hi Callie tikang han elementarya pa hiya nga naghatag hin anxiety ngan depresyon kan Callie. An magiging resulta hini nga kaso, posible makaapekto ha 500 nga mga pamilya nga nagkaproblema ha mental health o nawaraan hin anak dara han social media. Iginpakiana dida han korte kon maaram ba an Meta han kadelikado han social media ngada hit kabataan, ngan kon nag-agi ba hira hin sakto nga pamaagi nga malimitaran o mapugngan an mga insidente hiunong han mental health. Dinependeran naman han Meta an mga akusasyon nga nagbutang nga naghimo hira hin mga preemptive measures nga maprotektahan an mga kabataan nga nagamit han social media. Sumala han argumento ni Zuckerberg, iya panuyo nga maghimo hin produkto nga may-ada long-term appeal, diri an madaliay nga pagka-hook ngan nakakapaabat pa hin pagkaraot ha ira kalugaringon. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Thank you, Ivan. May liwat international news, ginpreparar hi Alexis. Sa adi, Trump ginlansar an Board of Peace para ha Gaza. Kun ano ini nga Board of Peace, pamatian ta an report ni Alexis Balutang. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginlansar ni President Donald Trump an iya Board of Peace han Huwebes, kun diin bilyon-bilyon dolares an iginpromisa para ha Gaza. Pero damo nga tradisyonal nga kaalyansa han US nga nagpaharayo pag-upod. An meeting nga ginbuhat ha US Institute of Peace nga ginliwat ni Trump an ngaran para ha iya kalugaringon. Igin-atenderan hin mga representante tikang han Qatar, Saudi Arabia, Egypt, Hungary, ngan Belarus, bisan pa kadam-an an mga kaalyado ha Europa in waray umupod o nagpadara la hin mga nag-obserbar. Samtang ginmamaneho an dagko nga pahibaro upod han pondo para ha pagtukod utro han Gaza ngan mga personahe para han stabilizing force. Bisan pa may-ada la gihapon mga pakiana mahitungod han misyon ngan pagkaepektibo han Board of Peace, ngan kon ini ba nga magsiserbi nga kaaway han United Nation. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Yes, babalikan ta hi Alexis para naman hadton iya balita pang sports. Uy, iya man ka-namesake. Alex Eala nagsiring an focus asay an susi han pagdaog niya kan Cristea. Hala, ano in hiya nga pagtaga-focus? Ano klase hin focus? Sige, ano in hiya? Alexis, ig-istorya daw. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Abilidad an ginana amo nga nagpabilin nga kalmado nga nag-focus durante han mga importante nga punto. Ini an siring han international netter Alex Eala, amo an susi han iya pagdaog kontra kan Sorana Cirstea han Romania didto han Dubai Duty Free Tennis Championship. An nag-qualify nga umabot ha quarterfinals ha Dubai, nakipagkompetisyon kan Cirstea kun kusugay hin serbe ha syahan nga set antes maangkon hin importante nga break-up para hin 6-5. Kinahanglan depensahan ni Eala an pag-rally ni Cirstea tikang ha 4-0 ha ikaduha nga frame. Gintapos an match hin love hold ngan nagpadara han kadam-an nga Pilipino nga naglipay para hini nga selebrasyon. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Yes, Alexis, pero an masubo kay hi Alex Eala, pero ginpakita niya the best. Pinadapa hiya dida naman. Nag-exit na hiya ton quarterfinals kay ginperde hiya ni Coco Gauff. Adton seed number 4 ata hi Coco Gauff. Hini naman dida hadton Dubai Tennis Duty Free Championship. Pero okay na, di ba? Yana pa la kita himamapa ha world, ha international scene, ha larangan hiton tennis. Kay di man gud it ha aton dinhi, di ba? It aton dinhi, basketball, oo, kita, 0-5 la, boxing. Oo, at least, inay, ano na kita didto, nabalandra na iton Pilipinas, sort of, parang pag-advertise naman hiton aton nasod. Di ba? Libre yun nga advertisement, diri magasto hin mano gobyerno nga didto ginsusuryawan it Pilipinas, bug-os nga kalibutan nakita, dara ginpakitang gilas ni Alex Eala. Uy, bata pa niya, bata, pira pa la it edad ni Alex? 19? 19? 19 o 20? Oh, malayo pang mararating. Kaya pa, madaog pa. No retreat, no surrender. Adi, balitang showbiz. Albert Martinez, in mga kadaan main nga mga artista. Kasi kit iya wala fofokusan it mga igkas-edad niyo, mga young ones. Albert Martinez, gintagan hin duon an importansya han bag-o, orihinal nga mga istorya ha palabas nga Pilipino. So, mga bag-o, orihinal, so diri kinopya nga mga istorya ha palabas nga Pilipino. Igsi-share na aton ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gintagan hin duon han FPJ's Batang Quiapo actor nga hi Albert Martinez an importansya hit mga istorya, sine, ug palabas nga Pilipino nga nagpapakita hin bag-o ngan orihinal nga anggulo hit kinabuhi ngan kultura hit Pilipinas. Naayon hiya nga mas maiengganyo an mga magkurulaw kon it palabas nga nag-iistorya hit pagiging Pilipino, diri it nga copy-paste la tikang ha palabas ha langyaw, sugad pananglitan hit Hollywood movies. Para ha Showbiz Balita, Ivan Lavado nagbabalita. Nga kinopya la. Oo, nadiri. May lagi ko balagin, kumbaga balaod pag inaamid la hin talali, ginlalawat, liliwat la. Liliwat-liwat la. Danay ngani ano diri. Pero mag-i-agree ba man la it mga itsura? Sige, balitaw. Damo nga thank you ngada han aton mga bagyats, mga young ones, nga mga pasirong ha larangan hiton broadcasting and journalism, nira Alex Balutabot ngan Ian Lavado, ngan congrats nga daan hit iyo pagpaso, waray ba yan paalberisya? Ito, congrats naman hit iyo mga mother love and father love. Galing ko ngayon, ano ini? Pagbabangnan sa Pagbabangnan. Uy, kababayan ni Mitamon Amad admin ni Kuya Buboy. Ikaw naman, Ivan. Taga Isla po han Ando. Ando. Ay. An Mabaysay. Mabaysay nga isla. Balalinis. Ay, barkad pa ka iyo, han hadi. Waray didto ko kinikita nga lamiri. Deta iyo kuan, plaza. Oo, ag sumbong pwede it mga lirines didto. Upod ka dida, hit nag- Ah, diri. Pwede pa kat nalin. Asya la. Pero upod ka diri nagsasarang. Di mo nagsasarang, asya. Binubursa it mga pinarot, kumbaga, it pagkaon. Okay. Labi na niya mga sitsaria dyan. Tunod ka dyan. Balita dito na. Mga bulutan it dida. Dito mga people, matsunurin. Sige, magtataod-taod pa man kamo dinhi naman estasyon DYS, kay hira in mga nag-i-immersion, nag-intern hira didi estasyon. Komo mga ting, mga graduating students han AB Communications. Communication. Sige, antabayan na naton hira. Ngada pa hiton, ngada pa kami Abril. March. Last week ata March. Okay. Katapusan March. Uy, matagal-tagal pang usapan. Balitaw, sige, damo nga salamat. Ngada kanda Alex Balutabot and Ivan Lavado. Antabayan na naton hira, mga ka-RP. Ito masunod pa nga mga edisyon, mga programa dinhi ha estasyon DYS, diri la it Sumat Istihanon. Upod pa dida, atang inyo hira dida naman hiton Break Time with Tita Ruth. Sige, salamat, guys. Ngan damo liwat nga thank you. Waray gihap kita kasiro, adi Ate Jennifer Golmatico and Bing, coming soon na new good news. Ngan dinhi kita temporaryo nga mananamilit para hiton pan-Biyernes nga edisyon han Sumat Istihanon. Thanks much sa hiton iyo pagmati, pagkalaw ha live streaming. Ngan damo liwat nga thank you ngada naman han aton mga kasugbong han Bureau of Fire Protection, partikular na han watan han Provincial Fire Marshal, ngada kan Sir Pasagi, Fire Chief Inspector Jimmy Pasagi, ngan sugad man an aton liwat nakalap nga balita, tikang naman han official FB page ni Mayora Jenati hiton punto han Taft. Para hiton mga matatapuran nga impormasyon, may kalabutan naman, ano, hadton pagburublig han pagpaypay han nahitabo nga sunog kagab-i dida naman ha bungto han Taft. Ngan ngaran ko it bug-os nga DYS family, an amon SM, kan Tita Ruth, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre, thank you so much, Yufen, Forever Junior, an aton ka-partner, didi naman ha Master Control, hi Engineer Coach Yufem, Ate Sukpo. Have a blessed weekend. Keep safe, everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 70